Nèka fadilah kabbhi, sè èsapora dusana, sè ètèkella ibadana, sè bi' Allah Ta'ala èbebasaghi dâri apoy naraka, èkaandi' orèng sè apasa Ramadan ongghuwân. Bâdâ orèng sè apasa'an. Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man lam yada' qaula zur wal amala bih, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Orèng mon apasa, tapè ghi' ghâlânon, lèsanna po-ca'-ngoca' dhân-bâdhân, lèsanna po-apèsowan, lèsanna po-tag-bhuttaghân, lèsanna po-arasanan. Makè la apasa, nèka parcoma, lo' ètarèma. Essa apasana essa secara hokom fikih. Tapè lo' ètarèma bi' Allah. Mèlana ngasètè, lè-alè sadhâjâ sènga', tarètan sadhâjâ. Orèng apasa ka'dinto bânnè kèng lo' ngakan lo' ngènom, tapè orèng sè apasa ongghuwân, orèng sè apasa sabâdhân panèngal. Biyasana po-jhelling bhâreng ta' ron-taron, lè. Ghâlânon jhelling orèng binè' bânnè mahram, orèng lakè' bânnè mahram, è roma, è TV, è HP. Cobalah, sabulân bhenteng. Stop dimè. Biyasana kopèng ampo ngèdingngaghi orèng ta' saè, ghi. Ngèdingngaghi orèng arasanan, ngèdingngaghi orèng apèsowan, ngèdingngaghi orèng. Cobalah, sabulân bhenteng tutup, pemirsa kita bersama. Biyasana po-ca'-ngoca' lèsan jâi, biyasana po-nolès dhân-bâdhân. Cobalah, sabulân bhenteng. Jâgâ lèsan, jâgâ soko, jâgâ tanang, nèka orèng apasa ongghuwân nyamana. Mèlana bi' ajunan Rasulullah, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' orèng apasa tebbhâs lapar bi' arjhâna, dhâbuna Rasulullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd, al-mukarramun, sadhâjâ para jemaah, para jemaah rutinan. Alhamdulillah, sadhâjâna sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang penuh berkah ka'dinto, insyaallah pada malam ke-18 Ramadan, kita bersama bisa apolong melaksanakan sholat Isya bersama, melaksanakan sholat tarawih berjemaah, satarètanan, sabâdâ'ân, sakeluarga. Tadâ' laèn panyo'on molja dâ' ajunan Allah Ta'ala, malar mandhâr dhâddhi sabâb salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Sakadhâr pamator tan-tarètan sadhâjâ, kami akan mengutip otabâ mot-ngemodhin sèttong hadis moljaèpon ajunan Rasulullah, èmot kaulâ bân ajunan bapa' kita bersama ka'dinto, bi' Allah Ta'ala èsabâ' èpanyapo' polè dâ' bulân Ramadan. Èpabâsa polè bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttong dhimèn tan-tarètan sadhâjâ, bâdâ duwâ' sahabat, sèttongnga ka'dinto adhrengngan samangadhân è dhâlem kabhâghusân, alèman, pènterran, siap ajuwâng bi' ajunan Rasulullah ètèmbhâng sèttongnga. Akhèrra, sala satu paperrangan bi' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, sèdhâ para èbhu sè samangat ghellâ' sèdhâ. Sè bânnya'an amal ibadana dhahira, sè bânnya'an ibadana, bânnya'an dzikèrra, bânnya'an bhâjângnga, sèdhâ kaadâ'. Ollè sataon, 2 taon, akhèrra sèttongnga, karna sahabat duwâ' ka'dinto terkenal ka bârâ' ka tèmor abhâreng arambhâk. Ketika sabulân ka'dinto ghâlânon sè sakonè'an ibadana, samangadhâ sakonè'an, nèkana sakonè'an, sèdhâ, akhèrra bi' ajunan Rasulullah èparèksanè dâ' para sahabat. Sahabat ka'dinto mator dâ' Kanjeng Nabi, sè intina Kanjeng Nabi ka'dissa' sè bânnya'an ibadana. Ka'dissa', ya Rasulullah, sè bânnya'an soladhâ. Ka'dissa' Kanjeng Nabi Muhammad sè bânnya'an ibadana. Pas bi' ajunan Rasulullah, kakè mè' ajâwâb enga' jârèya. Apa sè aberri' tao ka kakè sehingga kakè aberri' jâwâb enga' jârèya? Apa sè ngodâ'ân rèya, sè mabâ'ân samangadhâ, sè sakona'an ibâdâna? Apa lo' odi' sataon è samponna sèdhâna Sa'adan? Èngghi, Kanjeng Nabbhi. Apa lo' toman apasa tekka' sabulân sè adân sè tekka' adâ', sabulân nyapo' Ramadan? Èngghi, Kanjeng Nabbhi. Pas bi' ajunan Rasulullah èbâlâng betapa besarra fadilatta orèng nyapo' bulân Ramadan, èsapora dusana, saarè ibâdâ molja dâ' ajunan Allah Ta'ala, bisa napo', bisa nabâng, bisa jhâpo' dâ' ka orèng sè adhârengngan ibâdâna, tapè sèdhâna sè ngadâ'ân sè sèdhâ, kita bersama malar mandhâr ètarèma bi' Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. È budina, tan-tarètan sadhâjâ, bulân Ramadan, bulân sè bi' Allah Ta'ala èobral pangaporana dusa. Bulân sè bi' ajunan Allah Ta'ala èobral sadhâjâna tèngkal amal. Lo' asokkor dârâ para èbhu. Kita onèng, mon è lowar Ramadan, amal ibâdâ ka'dinto èlipat ganda palèng sakonè' 10. Panjhennengngan sedekah sèttong permen, tarètan. Nèka ghânjhârâ 10 kali lipat. Sajân ikhlas, sajân khoso', sajân ghenteng teppa'na malaksanakan pemberian sedekah ka'dinto, sajân rajâ ghânjhârâ. Tapi pada dasarnya hanya 10 kali lipat tèngkalan ibâdâ ka'dinto. Tapè, ya Allah, lèbât barokana Ramadan, lèbât moljâna Ramadan bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèttong amal ibâdâ bi' Allah Ta'ala èlipat ganda sampè' 1000 kalè. Sampèyan sedekah sakonè' kalè, Ka'. Terro nyapowa ghânjhârâ, silahkan asedekah 1000 kalè botol Aqua. È lowar Ramadan. Panjhennengngan maos kasang Darussan, nè. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, orèng mon maos Al-Qur'an, sabbhân horop 10 ghânjhârân. Nèka mon è lowar Ramadan. Tapè mon è Ramadan ketika alif lam mim, alif lam mim, 3000 ghânjhârân, para èbhu. Ghâjâ' bellessa Allah Ta'ala. Panjhennengngan saarè samalem silahkan alako kabhâghusân 3000 bârna. Lo' notto' ghi, Pak. Lo' notto' ghi. Asadhâka, yâ, abhâjâng, marè abhâjâng, abhânto orèng, marè abhânto orèng, ajhuma'in orèng. 3000 bârna. Tapè lèbât Ramadan sakalbhuwân. Bellessa Allah Ta'ala dâ' ka ommatta ajunan Rasulullah, sakalèyan aghi' mandhâr ètarèma bi' Allah. Amin, Allahumma. Mèlana riwayat Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza kana awwalu lailatin min syahri Ramadan, futihat abwabul jannat, falam yughlaq minha babun wahidun asy-syahra kullah." Dhâbuna Kanjeng Nabi ma'nana, ketika memasuki bulan Ramadan, sadhâjâ labângnga sowarghâ sè bâllu', sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èbukka' sabulân bhenteng, adâ' ètotop tekka' sèttong, tarètan. Bellessa Allah Ta'ala, bahkan riwayat laèn ajunan Allah Ta'ala mator dâ' sowarghâ mon la maso' bulân Ramadan, tazayyani. Ayo kakè paghânteng, ayo kakè paraddhin, ayo kakè paghânteng sowarghâ. Tako' bâdâ ommatta Kanjeng Nabi sè tateppa' bulân Ramadan mèko' èmaso'a kakè. Mèlana subhanallah, tarètan. Sala sèttong unikka bulân Ramadan, pan-rompan riwayat nerrangaghi bi' ulama èsarè, orèng mon sèdhâ neng bulân Ramadan, sala sèttong tekka ngarep bhâghussa. Pas ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, sabulân Ramadan, naudzubillah, naudzubillah, sè èsèksa berhenti, sè èsèksa ambu sabulân Ramadan. Dâri moljâna bulân Ramadan, orèng, naudzubillah, sè èsèksa dâlem kobhur. Ketika memasuki bulan Ramadan, istirahat sè èsèksa. Orèng sè sèdhâ neng bulân Ramadan, tatengnger bhâghus orèng sè sèdhâ dâ' ka sowarghâna Allah Ta'ala. Èlèng bi' Allah Ta'ala, sabulân bhenteng èbukka' bâng-labângnga sowarghâ. Bi' ajunan Kanjeng Nabi Muhammad èdhâbuwâghi, "Wa ghulliqat abwabun nar, falam yuftah minha babun wahidun asy-syahra kullah." Pola maso' bulân Ramadan, Labângnga noraka bi' Allah Ta'ala èyèntep rapet, adâ' abukka' sabulân ghântè. Ngormat dâ' bân dâ' tengnga bulân Ramadan, tarètan. Diajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Ghullat itatul jin," èkalè silsilat, sulsilatis syayatin, wa suffidatis syayatin, èkalèntong sadhâjâna jin-jin, tan-sètan, sè ampon nyobâ dâ' manossa. Ketika maso' dâ' bulân Ramadan, Allah Ta'ala menghormati, memuliakan bulân Ramadan, adâ' carètana jin sètan nyobâ kaulâ bân ajunan. Diajunan Nabi Muhammad sallallahu bulân Ramadan, "Wa nada munadin minas sama'i kulla lailatin ila infijari subhi." Molaè bulân Ramadan ta' mangkèn, nèka. Ta' mangkèn. Èngghi kaulâ bân ajunan ta' nèngalè, Pa', mon rèng wali terbes. Kanjeng Nabi sè adhâbu, mon la malem bulân Ramadan sampè' sobbhu. Ghâlânon, patang olok malaèkat è attas langngè' ka'dinto. Awat-owat dâ' sadhâjâna ommaddhâ ajunan Rasulullah, "Ya baghiyal khairi, aqbil. Ya baghiyal khairi, absyir." Dhâbuèpon ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Yammim wa absyir." Eh, orèng sè lebur alako bhâghus, ayo, embuin, embuin. Nèka ologhâ malaèkat attas langngè'. Eh, orèng sè bhâghus, sè ampon lebur alako sadhâka, alako bhâghus, ayo masemangat satèya bulân Ramadan. Ologhâ malaèkat. "Ya baghiyas syarri aqsir wanzur." Eh, orèng sè ampon ama'siyat ka Allah, jâgâ lun ambu mangkèn bulân Ramadan. Nèka ologhâ malaèkat bilâ? Bân malem, dâri malem sampè' dâ' sobbhu, malaèkat. Bân malem kèng bâ' lo' ngènèng. Diajunan malaèkat, "Hal min mustaghfirin naghfir lah." Pola bâdâ orèng sè mènta sapora bi' engko' èsapora'a, èko bi' Allah Ta'ala. "Hal min taibin natubu alaih." Eh, rèng. Pola bâdâ sè atobhât, yâ. Pola bâdâ sè rajâ dhusana. Satèya bâktona bi' engko' ètarèma atobhâdhâ. Allah sabbhân malem neng bulân Ramadan. "Hal min da'in nastajibu lah." Pola bâdâ sè ta' mènta bi' engko' èsambhâdhâna. Pola bâdâ sè adu'a ka sèngko' bi' engko' èsambhâdhâna. Tèpon ajunan Allah. "Hal min sa'ilin nu'ti su'lah." Pola bâdâ orèng sè ta' mènta bi' engko' èberri'na. Nèka bân malem para èbhu, malaèkat aologân nga' ka'dinto mènangka pakonan dâri Allah Ta'ala. Pabbi Kanjeng Nabi Muhammad, "Walillahi ta'ala inda kulli fitrin min syahri Ramadan, kulla lailatin utaqa'u minan nar sittuna alfan." Dhâbu Kanjeng Nabi, para èbhu, sabbhân adzan maghrib, Allah Ta'ala abebasaghi manossa 60.000 orèng. Nèka riwayat palèng sakonè'. Riwayat laèn, tarètan, sittumi'ati alfan, alfin. 600.000 manossa. Riwayat sè palèng bânnya', alfa alfin, sajuta orèng. Pon la ngala' sè palèng sakonè' nèka, Bu. Sabbhân malem Allah Ta'ala 60.000 manossa bi' Allah Ta'ala èyettok ka kèlo' kèra maso' naraka. Sabbhân malem. Cuma-cuma. Èyettok kakè ta' kèra nyèmpèr ka naraka. Kakè, kakè, kakè. Tangghâl 1 60.000, tangghâl 2 60.000, tangghâl 3 60.000, malem 4 60.000, sampè' 30 malem. Ketika dâpa' dâ' 30 malem, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Fa idza kana yaumal fitri, a'taqa mithla ma a'taqa fi jami'i syahri thalathina marra sittina alfan." Dhâggi' neng malem tellasan, Allah Ta'ala mabebas 60.000 manossa 30 kalè. Dhâddhi 60.000 30 kalè, san malem terakhir èambuin 60.000 30 kalè aghi'. 3 juta 800 manossa. 3 juta 800 manossa. Nèka riwayat palèng sakonè', tarètan. Mon ngala' riwayat palèng bânnya', berarti 30 arè, 30 juta orèng. Neng malem terakhir, 30 juta aghi', 60 juta ommat bi' Allah Ta'ala cuma-cuma lo' maso' naraka. Pèrangngaghi, masa' lo' maso'a satarètanan, sana' potowan kaulâ bân ajunan. Nèka 212 è Jakarta, nèka 11 juta, 7 juta orèng. Nèka Allah 60 juta manossa. Masa' lo' mabuwâ, masa' lo' maso' bâ'-abâ'ân, tarètan. Malar mandhâr maso'a kabbhi. Amin. Allahumma. Mèlana sokkor para èbhu ka Allah Ta'ala, kita ka pottrana. Lè-alè, tan-tarètan, panjhennengngan mon adu'a, kèngèng na' poto kaadâ'. Pakaadâ' adu'aaghi na' poto tèmbhâng abâ' dhibi', tarètan, nèka aset kita. Merekalah yang akan meneruskan umur kita bersama. Pènta ka Allah Ta'ala, jhâ' bâ-cobâ. Kèyaè. Bârâmpa kalè mènta coma lo' sembhâdhâ dhibi', ya Allah. Bu, hebat, ya. Ambiya, para nabi lambâ', kadhâng adu'a dâ' Allah Ta'ala sè èbèrri'na 4 taon, sè èbèrri' sataon, sè èbèrri' 40 taon aghi'. Pasabbhâr dâ' ajunan Allah Ta'ala, angka' tanang, makè jhâng-ajhâng dhâhir bâ'-abâ' lo' toman èbèrri' bi' Allah. Tapè payakin, tarètan, Allah Ta'ala aberri' pastè ka panjhennengngan sè sèttèl, sè adâ' jhung-nèserran dâ' kaulâ bân ajunan, kecuali ajunan Allah. Pasabbhâr, pènta ka Allah Ta'ala, malar mandhâr dâpa'a dâ' ka orèng sè bi' Allah Ta'ala èyèttop, bârâmpa orèng sè sabbhân malem bi' Allah Ta'ala èbebasaghi dâri naraka. Amin, Allahumma. Tetenger sè terakhir, tetenger sarat para èbhu, ponapa, Kèyaè? Mungkin matoro'a Ramadan, tarètan. Nah, matoro'a Ramadan nèka fadilat kabbhi, sè èsapora dhusana, sè ètèkella ibadana, sè bi' Allah Ta'ala èbebasaghi dâri apoy naraka, èkaandi' orèng sè apasa Ramadan ongghuwân. Bâdâ orèng sè apasa'an. Kanjeng Nabi, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Man lam yada' qaula zur wal amala bih, falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabah." Orèng mon apasa, tapè ghi' ghâlânon, lèsanna ngoca'-ngoca' dhân-bâdhân, lèsanna apèsowan, lèsanna tag-bhuttaghân, lèsanna arasanan. Makè la apasa, nèka parcoma, lo' ètarèma. Essa pasana essa secara hokom fikih. Tapè lo' ètarèma bi' Allah. Mèlana ngasètè, lè-alè sadhâjâ sènga', tarètan sadhâjâ. Orèng apasa ka'dinto bânnè kèng lo' ngakan lo' ngènom, tapè orèng sè apasa ongghuwân, orèng sè apasa sabâdhân panèngal. Biyasa ta' mojhelling bhâreng ta' ron-taron, lè. Ghellâ' jhelling orèng binè' bânnè mahram, orèng lakè' bânnè mahram, è roma, è TV, è HP. Cobalah, sabulân bhenteng. Stop dhibi'. Biyasana kopèng ampon ngèdingngaghi orèng ta' saè, ghi, ngèdingngaghi orèng arasanan, ngèdingngaghi orèng apèsowan, ngèdingngaghi orèng. Cobalah, sabulân bhenteng tutup, pemirsa kita bersama. Biyasana pon ca'-ngoca' lèsan, kèyaè, biyasana pon nolès dhân-bâdhân. Cobalah, sabulân bhenteng. Jâgâ lèsan, jâgâ soko, jâgâ tanang, nèka orèng apasa ongghuwân nyamana. Mèlana bi' ajunan Rasulullah, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' orèng apasa tebbhâs lapar bi' arjhâna dhâbuna Rasulullah. Dhâri ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, pemessen ka kami pertama, dan kita bersama kedua, ponapa? Sènga' karè sakonè', ha? Karè sekitar 12 arè. Sala sèttong adâddhâ Rasulullah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala al-ashral awakhir, syadda mizarah wa aiqadha ahlah." Kanjeng Nabi Muhammad ketika memasuki 10 terakhir di bulan Ramadan, 30, 21, 22, 10 terakhir nè, Kanjeng Nabi lo' kalowar di masjid. Iktikaf. Siang hari, siang malam, 10 hari, 10 malam. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mola maso' 10 malam, dâremma syadda mizarah. Sajân adreng sè ibadah. Mon jhâ' sakèya kaulâ bi' sampèyan, biyasa sajus, Kèyaè. Èbuwin sajus salèmpèr. Biyasana dzikir nè' 1000, èbuwin 1100. Sajân adreng Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad pon sajân maso' dâ' 10 terakhir, rajina lem-malem èjâgâi. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Ayo abhâjâng malem, ayo abhâjâng malem. Sabhâligghâ kaulâ bân ajunan, sajân kabudi, sajân naudzubillah, kadhâng dhân-bâdhân. Sajân èntèng nang ka para' marè, alhamdulillah, dhâddhi salèbâr alam sajân. Samostèna sajân para' justru Ramadan nèka para' èbhu, ca'èpon rèng Madhurâ, ri-jherrina. Ri-jherrina, ghellâ' no. Bâdâ neng 10 terakhir, tarètan. Bâdâ neng 10 terakhir, lebbi ka arep. Anapa? Neng 10 terakhir ka'dinto bi' Kanjeng Nabi soro ngambâ' malem Lailatul Qadar. Wa illa malem Lailatul Qadar ka'dinto, para èbhu, ulama dâri segi pendapat bâdâ duwâ' pedoman rajâ. Nomor sèttong, malem Lailatul Qadar ka'dinto ghân èkoca' Lailatul Qadar, Pa', malemma pastè. Anapa? Karna neng malem pastè, neng malem Lailatul Qadar ka'dinto, malaèkat ataburan ka bhumè, sampè' malaèkat Jibril sè lambâ' toron dâ' Kanjeng Nabi abhâkta wahyu, pas lo' toron polè ka bhumè tarètan, kacuali neng malem Lailatul Qadar. Lailatul Qadar, bhumè tongko' malaèkat Jibril. Tanazzalul malaikatu war-ruh. Semua malaikat Allah turunkan ke bumi, termasuk ar-ruh, malaikat Jibril. Mèlana malem Lailatul Qadar èkoca' malem pastè, polana mon malem Lailatul Qadar pastè nèka èstempel. Lo' nèng ngobâ polè sampè' akhèr taon. Mon sabellunna malem Lailatul Qadar, Bu, dâri malem Sya'ban sampè' malem Lailatul Qadar, nèka ghi' kennèng rundung, Pa'. Mèlana akhirnya para ulama, ketika malem Sya'ban sampè' malem Lailatul Qadar, mabânnya' adu'a, "Pangèran, mon andi' pastè ta' saè, pasaèyaghi. Mon andi' pastè matè, paodi'aghi. Mon andi' bâlâ, angka'aghi." Anèka du'a. Tapè mon la dâpa' dâ' malem Lailatul Qadar, èstempel, makè dâ' malo nèng ngobâ. Malar mandhâr padâ andi' pastè saè sadhâjâ. Amin, Allahumma. Lah, neng malem Lailatul Qadar, neng malem Lailatul Qadar, napa? Allah Ta'ala menyatakan dalam surat Al-Qadar ka'dinto, "Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin." Beribadah di malam Lailatul Qadar lebih utama, lebih mulia daripada beribadah 1000 bulan. Qur'an sè adhâbu. Bi' ulama èdhâbuwâghi, 1000 bulân nèka, Pa', 83 taon lebbi 4 bulân. 83 taon lebbi 4 bulân. Sampèyan asadhâka aèngnga nèka teppa' dâ' malem Lailatul Qadar. Silahkan, orèng sè è lowarra Ramadan, mon terro nyapoda sadhâkana aèng sabotol ka'dinto, silahkan sampèyan aibâdâ, asadhâka aèng 83 taon jhâ' bu-ambu lebbi 4 bulân, lo' mennang dâ' sèttong botol è malem Lailatul Qadar. Duwâ' raka'at panjhennengngan, ghi' buru bâri' dumalem terro kan. Kan ghi' ta' tarawè, tarètan. Nèka duwâ' raka'at teppa' neng malem Lailatul Qadar, napa polè bhâjâng Isya, napa polè bhâjâng sonnat, napa polè bhâjâng tarawèna. Terro nyapoda ghânjhârân duwâ' raka'at sè nompo' è malem Lailatul Qadar, silahkan abhâjâng jhâ' bu-ambu 83 taon, tarètan. Mèlana sokkor ka Allah Ta'ala, èbâdhâddhi orèng asolat sonnat, abhâjâng tarawih berjamaah, asadhâka, è sabbhân malem Ramadan, mostè sala sèttong nompo' dâ' malem Lailatul Qadar, malar mandhâr dhâddhi jhâlân salamet. Amin, Allahumma. Bilâ kèyaè, èmodhi, betul, ulama adhâbuwâghi, malem Lailatul Qadar, Allah, bi' Allah Ta'ala èpasamar sabulân bhunten. Bisa jadi malem 7, bisa jadi malem 2, malem 3, malem 4, malem 5. Bi' Allah Ta'ala èpasamar, malè kaulâ bi' ajunan addhung sè ibâdâ. Sè nomer duwâ', jhâ' ulama, lo' tomèbâ malem Lailatul Qadar kecuali neng malem ghânjil. Sèttong, tello', molaè dâri awal bi' akhèr. Sèttong, tello', lèma', pètto', sanga', 11, 13, terros. Bâdâ sè nomer tello' makènè'an polè para èbhu. Kenapa? Malem Lailatul Qadar nèka bâdâ neng malem 27. Nèka pendapat Imam Ahmad. Bâdâ sè lebbi nyaman polè, tarètan. Malem Lailatul Qadar bâdâ neng malem ghânjil kabudi malem 10. Kanjeng Nabi adhâbu, "Taharrau Lailatal Qadri fil witri minal asyril awakhir." Amba' malem Lailatul Qadar neng malem ghânjil kabudi malem 10. Mèlana mèrèng Madhurâ para èbhu, Allahu a'lam, neng ka'dinto biyasana tabbhi nèka umum. Maleman, maleman, maleman para èbhu. Nèka napa artèna bâ' lambâ' maleman, Cong, maleman, Cong, napa? Artèna malem 21, malem 23, malem 25, malem 27, malem 29. Biyasana orèng bânnya' sadhâka, ter-ater, bân samacemma. Ngarep mè' pola teppa' neng malem Lailatul Qadar. Lah, sè palèng akhèr, matoro' tan-tarètan sadhâjâ, para bapa', para èbhu, ngèrèng. Abâli polè ka adâ' sènga' karè sakonè' Ramadan. Pa'addhungan. Sè biyasa adarusan, adarusan jhâ' ambu. Sè biyasa dhâlân i'tikaf, i'tikaf terrossaghi. Karè sakonè', para èbhu, bhâghus. Namong ghânjhârân pas Ramadan sè bisa masalamettaghi è attassa tètè, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Pon, tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto mungkin sebagai, apa namanya, mana, sekadar pèmot bân sango, sanajjhân lo' sampè' satengnga jam, ta' sabâr, tapè ngèrèng. Kami nèka mon dâri bâkto karè 10 mennit, biyasa, karè 10 mennit. Pola bâdâ sè èmator, pola bâdâ sè èusulaghi sebelum kami tutup, bâkto bi' abdhina èbukka'.